Hezilaju manasiyong Bible la chok pe kineo sa ta patiju kineo sa ta pathin koma lai na pakitumin achom sit no komin Hezilaju taw na ani pathin koma lai na pakitum hine pathin lai na anai na chu an ta ni asan pi kitu na Bible la chok Hezilaju manasi ni chinya palaju pakai ki pai pathin ko ni ta ni chuna pathin lo na chane na Hezilaju lu bunga so thun ni anu chu ke ma mi cho ni ko wa hum kai bo anu kai na ni mo wa mi cho se ni ko wa hum cho kai bo bi ti chu na bai lo first one bu khan chang ko chang so thun ki dai chang ko na chu ei hon cho sin la i pon ba le ama chu ei hon cho sin na chen si ngai dam ding le chon phan du na zo si sin thim ba ta sa ta chu le chon phan ta hi na e chon sin no i gi lo no e so ting pi te chu koi ma da le bo ba ti bo ai na chang so ma chu ei hon chon sin na ka nei bo ti ba ai le ama chu i zo sa hi Chule atu isu ba ko hi ati chu me ma ni si ai mi koi ma cha ki ki bo na isina chu chon sin la kane koi ti ne ama chu iso so hi ti su bai bo na isina chu I chon sin na gi no na chilai ba si ma ma chu pu to wa ai le ang sunga I chon sin na ilon pathin do ma chon sin ho so si chu ama am so ma ida lu ti le ama angai ni chon sin ho so si chu ngai dam diu I taw la isan diu chule pathin to je phong the diu he ti chu point ni akan se ki len diu bizina chu pathin ko ma iti chon se le jong le pathin ko ma chon sin na phong le pathin ni Chilai ba si ba mai so si na teo chu ngai dam diu ai ti chu wai ni na kan se yin tin